Pradyot Kishore Debbarman bo emon ekta uyo, je Bangladesh ni against o hini kok sao, yang kok sakhe bo kam bo khaiya. Pradyot Kishore Debbarman je bo political khaimani, bo phaimani bisingtwi chini borok, chini borok tanglai tongsi-o. Kuno oro wansa bai kuno khaimaya, wansa bai khe chwngno butharwi tongsi-o, bo chini borokno sato wansa bai bo chwngno attack khaijak wngkhe chwng borok thangwi yoknai. Tabuk borok lama sujuk mankha je Bormura hathai kotoro kaso phuru khe Delhi ni waisa bai call khaikha khe Bibijwk khe MP mantha sio. Obo hai kuno kok de wng siba? Sorkar o rangkho poisa don wngkha hwnkhe ba o hai borok rokno rugi rusi porjonto tabuk 1 taka porjonto, 10 taka porjonto khuinani bagwi kok bo saya. Bo khe anando khe chapaiya nungpaiya wng tongha. Yang 13 lakh Tiprasa kus asa karke betha hin samani obo tamo wngkha? Rugi ekor hin samarokni obo joto bebak bini tatal baji dakha dakha khe phunugwi tongkha. Obo chwngno srip game khaiwi, chwngno vote bank khaiwi, chwngno tola twiwi, chwngno suklugwi, bo kaham khe tongwi, uyo chan. Chwng Youth IPFT Tipraland ni pokho hai khe joto ani khajani tak tei bukhuk chwngno saklaio. Chwng oro tini manjakha chini advisor chairman borom gwnang Balaram Debbarma, tai ang nije GS, tai chini AGS Dosenjoy Riyang, tai chini organizing secretary Buddho Debbarma, tai Da Babul, tai chini joto chini leader rok. Chwng miyani simi tini second session already paikha. Tabuk chwng chini joto chwng miya rokno motamuti chwng decision nalaikha. Chini o salnwini conference o. O salnwini conference o chwng chini main khlaiwi chwng kuno aswk wngya phano chini president durbhagyo korme buma hospital o tabuk, aboni bagwi khub serious, bo miya attend tongwi manliya, aboni bagwi chwng belai khe chini dukho ang prokash khlaio. Chwng miya onek hor romwino chini oro otithi manjak phaikha Tipra hani president bai general secretary, borokno bo chwng belai khe hambai, borok manjak phaikha. Tai chini agenda miya onek kisu chwng kok samani bisingo no chwng narakha. Chwng miya first session o no chini 12ta division manjakha. Chwng sara Tripura ni 12ta division khamani ah jagani bororok manjak phaikha. O jaga attend wngkha prai 120 jona. Ah jaga chwng miya attend khlai phaikha. Tai chini o jaga kendriyo committee ni executive je member rok, borok bo prai no manjakha, ekmatro je chini treasurer bai president, khoroksa AGS, khub hachalni bo phaimani no kaisa jaga accident wngwi bo phaimanliya. Hwnkhe chwng chini taibo chwng decision nalaikha, chwng bwskangni May mas ni bisingo no chwng road show khlainani, rally ni madhyome chwng road show khlainani bagwi chwng porikolpona najakha, ah jaga bo chwng decision najakha. Tai party ni constitution o chwng amendment ni bagwi agini kisa swijak tongo, aboni bagwi phainai maso no chwng abono clear khlai lainai. Chini party o tam tam gothon tontro tong, chwng tam tam khe solinai chini party ni, amo bo chwng miya o prai no chwng khlai laikha. Hwnkhe party ni tai chini o jaga o chini party ni bedek bwrwi bodol, youth, tai satro songothon, aboni bagwi bo chwng miya kok salaikha, abono bo chwng monthly meeting chini tongo, ah jaga o chwng abono focus khlainai ebong ah jagani je songothon no chwng form khlainani bagwi chwng sara Tripura ni joto jaga no chwng message rohorwi tongo ebong borok phaibo tongo, joto jaga no chwng khlailai tonglai. Tai chini o jaga o phainaini chini je meeting, chwng hai tai kaisa math o chwng onek gathering khlaiwi khlainani bagwi chini porikolpona tongo. Chwng bororok onek jaga o thangwi tabuk chini party ni kormi rok o samung no khlailai tongo. Hambai, aboni pore chini kok chwng narwk lainai, aboni bagwi nokno jora rwjak. Tini chini Youth IPFT tini dui din je meeting program larwo, tao ses muhurte o, hwnkhe tini phai maya phainai media rokno bo hambai, hwnkhe tini chini je party ni chairman, hwnkhe Balaram Debbarma, hwnkhe chini GS Tuliram Debbarma, borokno bo hambai. Hwnkhe ang rogo nani media ni bwskango kok thaiha thaisu sanani bagwi baidhota wngkha. Tamni hwnkhe bo Tripura hao emon ekta poristiti porjayo chini borok rok emon khaiboi je borokno phemlogwi tongkha, je borokno thwngwi tongkha, obo to je naiwi tongnai, je nugwi tongnai, borok bahai khe nugwi naiwi sibwi siya hai wngwi hai khe wngbai tongkha. Obo ang message norok, message ni hoite di, joto borok ni hoite di sana muchungo. Tamni wngkha hwnkhe Tripura hao emon ekta je o sorkar o tongwi kwchang kwchang hinwi sawi se Bangladesh ni borokno brum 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 habriwi tabuk kuplung hai khe sara Tripura o khairi khibnaikha. 75 bosoro bwswk Bangladesh ni borok hapkha, tabuk tai 10 bosor, 15 bosoro taibo hapkha hwnkhe chini ADC area bo joto kuplungwi borok haste haste chwngno divide khaiwi tei kok samaya bachawi sanani porjonto chini lama kwrwi wng thangnai. Chini je thangwi tongnani, bachanani, obo porjonto chini lekha pora je borok bisingo tongnai, tangwi chanai, machaya manung yang tongnai, borok bwskango agok khaimaya wng thang sinai. Hwnkhe nini manthai, sukthai, chathai, nungthai joto sikjagwi tongo. Hwnkhe o kokrokno tini norok bo sai mankha na, norokni social media no borok rokno je borok phatar hani borokno phaina thangkha hwnkhe oro porjonto humki rijak. O kokrok ang protiti iyo, mane, office rok bo kok salaimani bisingtwi je chwngno se capture wng tongsio. Chini se ST, PRTC kiba bibinno rokomer document khai kha hwnkhe chwng se oro thangwi bwsarokno twiwi, bumano twiwi, buphano twiwi, o bai khe manjakna nangkho, phunukna nangnai. Hwnkhe ang sakha oro bo, jodi se aini ang Bangladesh ni borokno twi phaikha hwnkhe aini oro ki Bangladesh hinwi swijak tongnai de, norok bai khe simainai obo bo chini borok se, hani borok hinwi. Hwnkhe o hani borok se aswk torture wngwi tongsikha je, obo ang tamoni bagwi aswk torture wngkha hwnkhe sara Tripura no obo hai authority chwngno rijakgo hinwi DCM torof hoite di prokash wngwi tongo. Hwnkhe DCM rok tini protiti borok se obo hai je borok rok ST PRTC khaimaya borok bo protiti nijer nijer ma thanglaio. Hwnkhe je borok Bangladesh ni borok haphaikha, Bangladesh ni borok haphaimani obole bo jaga haphaikha hwnkhe ponchayat o se sikang haphainai, nini ponchayat o haphaio oro arba tisanai, arba tisapai toro borok school borti khainai, school certificate nanai, Aadhaar card bunai, Aadhaar card bukha hwnkhe oro nini ration card bumung khainai, ST PRTC snamnai, borokni khomota tongnai, political power ni khomota tongnai. Ang political power hwnkhe phatar hani borokno lanani, ang yo MLA wngkha hwnkhe phatar hani borok aini dopha jati machaya manu yang tong phaiwi oro burung burung khe khaiwi bangriwi oro jaga ang protiti bosor aini borok bangriwi ang aini borokno drobwi tongrinani tai jati khe kuluknani. O jorao o situation o jara nai tongnai, si tongnai rok, buji tongnai rok, je jaga o bai khe chupchap ta tongsidi, norok o jagani against o. Tini o ang thaisa thaini kok sana muchung o jaga o Pradyot Kishore Debbarman bo emon ekta uyo, je Bangladesh ni against o hinwi kok sao, yang kok sakhe bo kam bo khaiya, hwnkhe kok sakha hwnkhe ang khe sakha protiti chini je borok chwng bangkha hwnkhe chwng yo chwngno phan rikha hwnkhe chwng checking khaino phunuknai, so bo jaga o Bangladesh ni hapkha, obo ponchayat yo office je secretary, ponchayat secretary hoite di oro register file tum tum khusa nai kha hwnkhe nugo. O porjonto checking khaiya, o tabuk chwngno khe DCM se Bangladesh so bo kiba o jagani borok de borok ya de, o bai khe checking khai tong khe, o ponchayat haphai haphai hwnkhe Bangladesh ni borok phai se manya, hwnkhe ponchayat swkang haphaino oro kuplungwi tongnai, obono khe borok checking le khailiya, borok sa saliya, borok chup chup. Borokni hai jodi chini je jaga wng tong kha hwnkhe aswk je khomota kwrwi je kok sanani, tabuk bo kok samani tongo, yo, norokni dusman wansa ya, norokni dusman Bangali ya, norokni dusman apka khud ka leader hai, obo ang kok samaya, obo bung kok sama se. Hwnkhe chini dusman le wansa ya, uyo, Bangali ya wng tong kha hwnkhe bahai khe Promeswar Reang no buthar kha. Obo chwng de buthar na, borok de buthar. Norok sai nai naigra di, Tripura ha o jodi se chwng wansa rok no buthar kha mahasuk de, borok chwngno buthar tong, Biswajit Debbarma tum tum buthar tongo. Buthar paikha hwnkhe pokha, oro thangkha hwnkhe bo se swkang dorja wngwi chwngno bada khai sona, kintu borok khe thana porjonto attack khaiwi nini SDM office porjonto bukhowi officer porjonto kharwi ma thango, borokno khe kintu bada khaiya, chwngno khe bada khaio. O borok, wngkha hwnkhe chini Pradyot Kishore Debbarma je bo political khaimani, bo phaimani bisingtwi chini borok tanglai tongsio. Kuno oro wansa bai kuno khaimaya, wansa bai khe chwngno butharwi tongsio. Bo chini borokno sato wansa bai bo chwngno attack khaijago hwnkhe chwng borok thangwi yoknai. Tabuk borok lama sujok mankha je babe, emon ekta borok kok saliya, bo khe chup sisa kheno andolon nokhornai kapnai. Age bong kok samani tongo, obo ang kok samaya ble. Bini kok samani no ageni kisa norokno phunuknai, o phunukmani o kok rok kisa khwnadi, tabuk bong bobo hai, obo bong age kok samani bobo hai, obo. करना है करो, लेकिन अपना 13 लाख तिपरासा जो गांव में आशा करके बैठा है, अरे बुबागरा कुछ देगा, अरे तिपरा मोथा फाइट कर रहा है, कुछ ना कुछ तो मिलेगा। खाने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन फूल लेके बाहर आता है, उनको कुछ देना पड़ेगा। उसके बाद देखा जाएगा कि कौन कहाँ का राजा है, कौन कहाँ का शहंशाह है। जो हम लोग को चिकन चिकन बोलते रहता, उसके बाद 2023 के बाद दिखाएगा कि चिकन कौन है और बड़ा कौन है। Obo bo samani, 13 lakh Tiprasa rok gaon mein kuch asha karke baitha hin sao. 13 lakh Tiprasa rok nono asawi tongo, naisingwi tongo, nono somoi rikha, nono jora rikha. Kintu o jora, o somoio nini swkango jebabe nwng sorkar kwrwng phuru kabwi sao, nini buma thwikha, nini buma thwimani, sorry, bwchwi thwikha, bwchwi thwimani bisingtwi obo je ang norokni bagwi, main kitna khoya hua aapka pyar karke hinwi sao. Ang norokno osuk je hamjagwi aini dukho kosto jan pran. सब लोग बोलता है कि महाराजा लास्ट मोमेंट में कॉम्प्रोमाइज कर लेगा बीजेपी के साथ। मैं जब राजबाड़ी नयुंगमा में जाता हूं तो देखता हूं महाराजा बीर विक्रम, महाराजा किरीट विक्रम, बीरेंद्र किशोर मानिक्य, राधा किशोर मानिक्य, दुर्गा मानिक्य, रत्न मानिक्य, उनका फोटो देखने के बाद मैं अपने आप को सोच के बोलता हूं कि इतना महाराजा लोग, मैं उनका खून हूं, मैं धोखा नहीं दे सकता। आज मैं यहां में आया हूं ना, मैं धोखा नहीं दे सकता। आपको यहां में कुछ बोल के वहां में कुछ और करना मुझसे नहीं होगा। Riwi ang bwsa rikha, bo lorai khaikha, norokni samung tangmani bisingtwi aswk swlapya hai khe mai chanani torko swlapya, bini bwchwi thwimani porjonto o jaga tongnani swlapya wngwi tongmani o joraro ophuk je machaya manungya tongnairokno bo charimani, khanrimani, twi rimani, lama rinai, tamo rinai hinwi sawi, jebabe chukya hai borokno, rugirokno osusto khaimani, o swkango kaisa media thangwi phunukkha ble, o je bhuk kotor wngnai, o je tamo bumung kha, obo to ang saimaya, norok nukha na bhuk kotor khe bini bhuk tormani bo operation porjonto khaimaya kha tungsungsa rang bo khongkha bo, oyo bwsakha nogo beroi naima tongkha, thwi de thwikha, thang de thangkha to saimanliya, obo je bini bhuk emon babe je torwi je oyo bini bhuk torwi, o bhuk dise oyo mane twi phai tongkha, osuk torwi pekhok twi twi hai. Obono tabuk le bo tamoni bagwi sorkar tongkha, kiba sorkaro gwnang wngkha, sorkaro rangkho poisa don wngkha hwnkhe ba o hai borok rokno rugi rusi porjonto tabuk 1 taka porjonto, 10 taka porjonto khuinani bagwi kok bo saya, bo khe anando khe chapaiya nungpaiya wng tongha, yang 13 lakh Tiprasa kuch asha karke baitha hin samani obo tamo wngkha, rugi yo obo tabuk o samo se phaisingya, yang khe bini political samani khe puila jati olo party, o aboni khe one last fight hin samani, 125 amendment bill hin samani, constitutional solution hin samani, interlocutor hin samani, obo tabuk sign accord, historical sign accord hin samarokni obo joto bebak bini tatal baji dakha dakha khe phunugwi tongkha, obo chwngno srip game khaiwi, chwngno vote bank khaiwi, chwngno tola tongwi, chwngno suklugwi, bo kaham khe tongwi chanani bagwi. Hai ya khe bo tamni bagwi direct BJP o chwng vote rina nangkha ba somosto Tiprabasi bini bibijwkno oro je Bormura hathai kotoro kaso phuru khe Delhi ni waisa bai call khaikha khe bibijwk je MP mantha sio, obo hai kuno kok de wng siba? Hinkhe obono norok sinai bujinai kwrwng rok de khnai tongnai rok je nugwi tongnai rok dol dol khe bodol bodol wng phai sidi. Chwng ageno IPFT je somoio twi phai phuru go, IPFT je somoio chwng sorkar 25ta bosorno chwng khibiri yo borokno uchched khaiwi borokno sorkar bairwi chwng twi phaiwi phunukha. Obo chini IPFT ni dara twi se obo BJP achuknani somoi jora maio. BJP wngkha nwng sobo kwplai sobo oborok wngwi tong, kintu chini borok bo obo kintu bo samani je BJP hai borok rok chwngno emne ekta dalal khaiwi bo je kuno borokno sobo yo active wngwi tong bono yo lub phunugwi tongkha lub. O lub rok chini borok oro thangwi kwlaiwi haino dopha jati hinwi sawi obo ekebare pura puri yo wngkha bikar wngwi tongkha. Tabuk chini phathar ha, uyo bising bisingni borok rok chakri bukri hinwi asawi tongbo tai kuno asana nangliya. Hinkhe oro je lama kwrwi twi kwrwi obo bo tabuk bo kuno se lama bo manya twi bo manya, kiba current bo manya obo hai jora wngwi tongo. Haini bagwi ang oro je kok sanai, je norokni bisingtwi je bo uyo samani, bini kok oro thaisa bo kok samani tongo, o kokno. O norok je ani yo bisingtwino ang norokno saka je norokno ang Tipraland ba jodi rimaya hinkha hinkhe ani bumung bo Pradyut Bikram Manikya Debbarma ya hin bo kok samarokni tongo. O history rok thangnai kok rok khusa sakha nang kheno bini jotosuk je phemlokmani, bo jotosuk je thokaimani, bo jotosuk tatal baji khaimani, o joto aina hai khe nukjagwi phainai. Obono ang norokni thini kaisa message, obo je chini borok rok, je Bangladesh ni borok rok phlum phlum khe habwi bo chwng norokni, chwng borokni against o samung khaimaya wng tongsikha hinkhe kuno jaga o bo road block khaikha hinkhe o road block o bong bo thangwi achugwi tongnai hinkhe uchi kisisa hinkhe no rosai risinai. Obo hai khe je khaikha hinkhe chini borokno swkango bong sama tongo, "अपने आप को दिल्ली जाके बेचता है, आपका दुश्मन आपका कोई बंगाली नहीं है, आपका दुश्मन आपका खुद का लीडर है, वो अपने आप को दिल्ली जाके बेचा है," hin samani. Bo Delhi thangwi chini borok je loda dopha wngwi tongnai Delhi thangwi phamani, tabuk khe bo bahai khe Delhi thangwi phakha ba? Bahai khe o bo, yo kok sakha ba, yo MLA norokno MLA sinamo, norokno montri sinamo, o montri MLA wngnai rok norokni dopha jati hin sanai rok Delhi thangwi se yo tatal baji khe norokno phalwi tongo. Tabuk khe bo Delhi, oboni pore khe Delhi tamoni bagwi thangkha, Delhi thangwi thangwi tamoni bagwi phalkha ba, tabuk bini yo manthai sukthai, o swkang khe saka, Bangladesh tukra tukra karke Greater Tipraland banaga hin sao. Bangladesh se tukra tukra khaiye Greater Tipraland swnamnai pho, o Tripura hani borokno se phiyogwi manliya, Tripura hani borok se dogwi manya, Tripura hani borok se machaya manungya wngwi tongkha. O Tripura hani borok rok, obo hai borok rok se jehetu busuk bonchito wngwi tongkha, obo je buma busa porjonto phalwi machakha, obo hai jora rok bising rok tongo naitok kha hinkhe norok bo naidi, para para amchai amchai kami kami rok obo hai onek wngwi tongkha. O borok, o bo kok sakha hinkhe nokhani sorgoni athuk rwkhakma hai se wngkha bwla bo. Sorgoni athuk rwi khaknai hinwi kok sakha hinkhe norok khwnanai deba, o je Bangladesh tukra tukra khainai, nini o nokni borokno se nwng mwthang maya, tamo Bangladesh ni kok sak ba oro. Oboni bagwi ang obono request khaio, norok bai taibo malainai, norok jogajog wngdi, je babe o je tai thaisa kok o je BJP khai tongnai rok, oro sara Tripura o obo je Riyang rokni bisingtwi kaisa oyo message, je borok o kuno mondol president bo kwrwi, district president bo kwrwi, oro tola khaiwi, suson khaiwi, vote bank khainani sara kuno kichu lamaya. Haini bagwi je obo norokni thini ang kok thaisa thaiswi request khaiwi sawi osukno aini kok jora mwthakha, tai bo bwskango norok bai malainai, norok bo khula khuli khe sanai, obo aina hai khe se chwng ma phunuk lai sinai. Takhuk tei bukhuk song je nai tongnai rokno bo ang sao, norok bo o kok rok khwnawi kiba jogajog wngwi taibo phai phaidi, chwng toyar no tongo, chini loge ridi, chwng agini hai phunugwi rinai, tabuk bo phunugwi rinai, chwngno boi kuno kichu khaimaya, chini jaga chwng odhikar sigwi no malanai, oboni sara chini kuno lama kwrwi. Osukno aini kok kisa kino samani kok orono mwthakha, jotono hambai. Youth IPFT. Khulumo chini media person rokno tei chini yang chini party ni executive je manjaknai rok manjakha, chini general secretary, GS, organizing secretary, nokno ani khani hamjakmung chibai yapharo tei chini joto party ni members rokno. Actually, road show ba lama himlaimung botok chwng miya o no khlainani tongmani. Nathai chwng jorao sokpai manliya ni bagwi chwng khlai manliya. Hor bo wngwi thangkha, hachal hachal ni phaimani bai. Bwskang chini protik masano executive meeting protik mas ni secretary go. Tai ang asa khlaio, mo April mas o khlainani chwng chaitoknai. O mas o jodi khlaimaya hwnkha khe chwng May mas o hoito khlaijaganw. Hwnkhe chwng o mas o no chaitoknai. Tei waisa chwng rally ni madhyome, road show ni madhyome Tipraland demand khlai tongo chwng. Chini naharmung kaisa no alada rajyo bomo hai khe tubunai, abo chwng already pre-plan khlaijak. Tabuk jonosadharonni somorthon kom ni bagwi chwng chini karjokari no implement khlai maya wng tongkha. Omo bagwi chwng bwskango khlainani chaijaknai. Norok bo ekdino salsa IPFT wngwi BJP haphang bai sorkar chalakya. Tei sorkar sa aphuru khe tangwi khai maya wngwi norok tini alka wngna. Hambai, belai kheno kaham question khaikha. Ang Balaram Debbarma, jephuru media ni bwskango kok sana thangkhaino, mo kok swngjago jeta IPFT o tongwi norok samung khlaimani. Tabuk hwnkhe aro hoito adjust wngyani bagwi da nwng je tini o party ma khlaikha. Wngya ba ang bar bar o kokno sao. Tamo khe tini a kokno kolokma khe sakhai to somoi ma gana thanai. Abo to ang onek bar no sai thangkha. Ang obono je sana muchungo tabukni je IPFT bai Tipra Motha party, bo to tabuk BJP government alliance o tongo. Borok tabuk triple engine chalok tongo. Ekta state government, saka tongo bong central government, tei grass level o tongo bongni ADC, abo wngkha khe triple ya. Tei se bang tong sio. Four pol wng tongkha bo. Jonosadharon to jothesto bongno somorthon khaiwi Tipra Mothano 13 ta MLA tabuk prai ADC government bo chalok tongo. Hwnkhe government bong yagono kaham hamya sujog subida chini borok rok je bonchito wng tongmani yakni mukti rinani bagwi borok chaitogwi tongo. Kintu bo borok bo ma gosikhe je government chwngno rang riya, thanaio je budget session o je chwng nukha, ADC no tai 200 koti ni upor rang budget yapharjaknai, prai 800 koti ni upor rang wngnai. Chwng borok rok to naimani komse kom 2000, 300, 3000 koti taka jodi ADC no boroddo khlaijak hwnkhe rang. Chini borok rokni protik bisi rogo komse kom 4-5 lakh rok khe rang sokpai khe chini village committee o jara tongnai chini jonosadharon rok, chini jonota rok taisa sujog subida mankhamu. Kintu obo rok tabuk sak poito success wngya. Tabuk rogo wngna tongmani, karon assembly o bongni member tabuk kwbang elected MLA rok. Hwnkhe tabuk rogono borok phaida tisana nangmani. Kintu tabuk prai 3 bosor, 23, 24, 25 phai tongkha. 25 se over cross khlaina nai tongkha. Tabuk phano se chwng financial o, orthonitik go chwng tabuk bachai maya kho, chini borok rokno chubai maya kho. Montri torof theke ba jara ADC ni torof theke jonota rok bwswk man tongo, abo to jonota no sinai. Kai chini jonota to tabuk sak chwng je media rogo aswk nukya kho je ADC government chwngno mungsa riya, ba chwng je tabuk chakri twlangmani bo nukha thanaio, abo bo tabuk sak poito success wngya kho. Hwnkhe sudu rajano hamjago. IPFT ni demand tamo Tipraland, chwng tai waisa abono agami dino jeta chwng kok rwmani mote chwng khlainai je 125 amendment bill, mo IPFT ni main factor tabuk ni je bono implement khlaikha hwnkha hwnkhe IPFT ni ekta jeta boni samung success, ekta step tai step ni abo kaisa samung success wng thanai, abo khe IPFT rokni kaisa naharmung. Khe tabuk Tipra Motha hwnkhe Tiprasa eko plus government no tongo ba development khlaijakya borok rok tabuk kajkormo kwrwi. Ei je bongni thani no ADC government, ye nini abo state abo government, hai bono se hahakar, kebo twi maya, current maya, lama maya, je nini sujog subidar tabuk sak poito borok rokni thani o thangwi puchugwi ya. Ka o sthiti o chwng tini o omono sana muchungo je ta 25, 35 ta bosor, je continue 25 ta bosor to borok sorkar khlaikha CPM rok. Borokni je kusasonni yakni phiyogwi chwng jokhon tei IPFT tongphuru, IPFT, BJP wngkha wngwi alliance wngwi BJP to sorkar twi manani abo twi kuno lama se kwrwi. Chwng youth IPFT rok struggle khlaikha. Chini Tiprasa rokni nok nogo thangwi puchugwi rikha. Tipraland mankha hwnkhe chini alada assembly wngnai, chini thani phan sok painai, chini thani khomta sok painai. Abo hai khe chwng tini CPM ni yakni twi phai tini sorkar rwmani yagulo tak Tipra Motha assembly o kwbangma MLA tubuwi IPFT bo khoroksa aro sondari MLA bono montri bono khlai tabuk sorkar o choli tongwi Tiprasa rok je asa khlai tongmani abono tabuk sak poito supungwi rimaya kho. Oboni bagwino Balaram Debbarma songni netrite ang khud chwng tabuk ei je thanai 2013-14 ni je andolon, abono tabuk kwtal babe khlainani phasing thang tongo. Tangwi hwnmale borok seler baikha, sorkar phaikhe kisa cadre rok rang puisa khabaikha, MLA rok rang khabaikha, nok huk tangbaikha, nwng nainaila. Tabuk present MLA tongnai bai ex MLA rok borokni nok nukhung onek develop wngbaikha. Hwnkhe bongni logi yagra debra himnai, kajui borok bo kebo nogo chakri wngkha, kebo kaham ekta samung humung mankha, hwnkhe borok rok seler baikha. Agi tam tongmani, 2017 ni bisingo Tipraland mana nangnai, 2020 ni bisingo Tipraland mana nangnai, 2026 phaiya chini Tipraland mana nangnai. A kokthai rok biyang thangbaikha. Hwnkhe sadharon jonosadharon khe tamo kha, koibar andolon khlai sinai, samlogi himwi kulpai sinai. Hwnkhe ang agi o hoito norok bo aphuru coverage khaio. Ang tam saba, ahare, 10 bosor bai maya khe 20 bosor bai, 15 bosor bai maya khe ba 30 bosor bai. Nwng kintu ba main movement nwng khaiya khu. Main andolon nwng khaiya khu. Mo just political movement, gonotantrik movement, democracy system bai se nwng obo andolon khlai tongkhu. Main movement nwng khas khaiya khu. A main movement no khlainani bagwi ang agi sir NC ni thani bar bar prostab twlang thango. Abo khlaiya. O je dini tabuk ni je proshno. Nwng aphuru tongphuru khlai maliya, tabuk khai nwng tani bagwi khai mani. Aboni proshno ni uttor no bo. Ang bar bar sao bini thani bo bar bar prostab twlang thango. Borok abono nakos khlai. Khe ang tabuk jonosadharon ang khulumwi borokno request khlai. Phaidi, main andolon jodi naina muchung kha hwnkha khai, ba khlaina muchung kha hwnkha khai, Tipraland ni poribesh tubuna muchung kha hwnkha khai, chini party o join khlai di, chwngno somorthon khlai di, chwngno tei waisa sara Tripura rajyo bepik chwngno gurinani bagwi sujug rwdi, movement khlainani sujug rwdi, chwng abo phunugwi rwmano. Hwnkhe tabuk sabo khaiya ba, phaiya sabo? Ei je nini IPFT, youth IPFT ni kormi rok biyang thangbaikha? Ani to borok kwrwi, nwng to khaiya, ani oro phaini karon tamo? Ekkebare nini thani ang poriskar kokno swngna muchung. Nwng aro khai tong tongo, nwng IPFT kisu songkhok borok tong tongo, Tipra Motha o to kwbangma no tongo. Nwng khe khaimaya, ang je khaina hwn tongma khe nwng oro khaiphaiya, aboni karon tamo? Abo ang ani kaisa proshno budok tongkha. Hwnkhe aboni bagwi ang hwnkha hwnkhe kisa kom borok man phano mo ang Tripura rajyo bo mo poribesh toiri khlainai. Obo hai ta ang na. YTF ni Youth IPFT waisa thangkha. Thangwi chwng memorandum submission bo khlaikha. Hai phano Home Minister ni thani chwng ri manliya. Karon tangwi himla somoi election wng tongmani bagwi boni thani manliya. Chwng just Tribal Welfare Minister Arjun Munda ni thani chwng mo memorandum submission khlaikha. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng abono aswk factor wngjakya. Ground chini factor. Ground o jodi chini party jodi no form o phaikha hwnkha hwnkhe, kisuta somorthon chwng jodi bangwi phaikha hwnkha hwnkhe, Delhi tamo ba emon jeta chwng o jaga o emon jeta baddhota khlai mano, emon jeta poribesh toiri khlai mano, Delhi khud chini khorang ma khnanai. Delhi khorang khnakha, Tipra Motha ni khorang khnaya wngya. Bini kormi somorthon kwbangma bangmani bagwi Delhi khud borok bai achuknani tok baddhota mankha. Sabai IPFT bai, sabai Tipra Motha bai. Tok wngkha. Kaham nono candidate bo mankha, kaham no nwng elected bo wngkha, kaham no pass bo wngkha. Kintu tabuk main tamo ba Tipraland no twi borok Accord wng maliya, just social economic language, political power no twi borok accord wngkha. Abo bo implement wngya. Abo wngba wngya ba tamo pharak tongba. Hwnkha khe chini je nini main proshno ni uttor hwnkha khe chwng emon andolon khlaina nangnai, jehetu o jaga o borok je khlaiya kho, je borok nukya kho, yogo hai tongkha. Bwskangni samung rok khe bwswk jora tei aboni bagwi nokni je salnwi ni je conference center ni abo bwswk jora tei phaina bagwi bo. Thik no miya o ang kubui kokno sao no, Mandai to Khumulwng jara no nai tongnai rok. Website rok khaijak na, na miya da first miya, miya first sonmilon. Chwng mo sonmilon ni age je borok rok nogo thangkha, chini kormi kwcham rok naro. Borok phainai, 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 phainai hinwi sakha. Phainai, phainai, phainai hinwi sakha, borok miya phaiya. Borokni phaiyani karon chwngno to phone khaibo saliya, miya komse kom 150 theke 200 borok na tongmani. Tei chini ex jara party ni executive ni kormi rok naro bo chwng thangkha, kintu borok phaiya. Miya rokno motamuti phaikha hwnkha khe chwng bwskangni samung humung rokni bagwi teibo agogwi mankha. Kintu borokni karonwi no chwng tabuk kwchai tongo. Borok phainai hinwi sao phaiya. Hwnkha aboni bagwi hoito tei kisa jora nangano ang je uansukmani, haiphano chwng daktino party form o phainai, bachanai, agonani samung khlainani sujok mano. Lukurokno tini 2 din salnwi romwi. Takhukrok, phaidi bukhukrok, chwngno sujok rwdi. Norok jodi no tabuk jodi sujok riya, jora riya hwnkha khe abo nokni bagwi hamya wngnai. Karon tamo wngwi himale tabuk BJP, Tipra Motha, IPFT, Alliance Government, obono swbainani bagwi Congress bai CPM khub hadda haddi wnglai tolai. Agami dino chini bororok bo party no khlainai, bomo hai khe chini Tiprasa phiyokjaknai, abono naharwi tongo. Ang tini sanai, Tipra Motha long time bo tiki glak, IPFT bo long time tiki glak. Hwnkhe tabuk CPM no kasunani bagwi BJP je IPFT bai Tipra Motha no hatiyar khlai tonwi bo. Abo bo salsa tosmos wng thanai. Karon tangwi hwnmale nono ang o tini oro bar bar kok sanai. Tipra Mothani je 30% borokno abo CPM ni cadre, aborok tabuk CPM o back wngnai. Karon tabuk horokai CPM salo khe Tipra Motha wng tongo. Borok Tipra Motha bo dabi daba twi phaimaliya. Bo je saka phano CPM o taisa divert wng thanai. Aphuru kheno Tipra Motha bainai. CPM taisa jor wngwi phainai. A somoio bororok teibo hoirani wngnai. Aboni bagwino jora tong sini chini party no norok somorthon khlai di. Karon ang nono challenge rwi sai mano, Tipra Mothani je tabukni je neta rok tongnai rok. Nwng hoito jodi CPM phano taisa phaikha, Congress phano taisa phaikha, aborokno nwng naitugwi phano manglak. Karon tangwi himala IPFT somoio, jephuru chwng youth IPFT rally khlai tongphuru, biyang thangma khe anchalik neta rok, hakoro hap thangma khe kwchwk rwkha. Tabuk raja phai se bini bangra romlaiwi, tabuk taisa chwng dophano hamjago, hamjago hinwi phailaio. Obono ani je main message, ani jati dopha rok thani ang koinai, norok ang ekdom humble request khlaiwi nokno sao, norok phaidi chwngno dakti dakti khlaiwi bwskango andolon khlainani bagwi jora rwthung hwnwi ang borokni thani bo omsok jora tini kok.